Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adungdungag. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At tuyan ti asukar agat-gatangan niya o nanalo siya. At to'y mat ti supliyaw. Ay nawaw. 40 pesos magtintin mo asuplit ti sangagasot a kwartak rukse. Wen ata 60 pesos ti bayad ti ginatang yun, nana. Na, apay ngay akas jay. Ti anya, nana? Nakitak nga 80 pesos ti siningir mo iti may sa kalugaran tayo itay. Agpada kami laang mo ti ginatang. Siyempre, baknang dayjay, nana. Katsyak, marigrigat aklaang kasta kaday. Iso ati husto a presyo lang ti singir kada kayo, nana. Anya ngay ti diferensya na day jay. Kasje ti agnegosyo, nana. Numamirmiraot ti customer, ti husto a presyo lang ti masingir. Ngamnubak nang da, nayunan tayo at akabailan damat ti agbayad. Di agbalinan nga overpricing. Kas nakunak itayon, kasje ti agnegosyo, nana. Iso ano makitak abumakbak nang tayo, inginak ti presyo no da kayo ti customer ko. Bantayan nyo pa'y man dagiti lakok, tagdigo sa klabiit, tatang. Ayan nga itilistaan ti presyo dito. Saan kayo nga aglakaw? Taamang ano agkamali kayo. Ay nawaw. Ay nga rin taramidag dito yung ngay. Bantayan nyo lang dagiti lakok, taamang ano adati agtakaw. No adati customer, ibagayo nga orayan nak. Amang ano agkamali kayo iti presyo. No apay nga minadi mo pagpapadaan ti presyo ma. Ti presyo kat dipindi no baknang wano marigrigat ti gumatang, tatang. Ay unay ka na nakaw. Sinuswitek ti kasta ka panunutam. Amuyo mat siguro, ano baknang ti customer kat uray nangina ti lakaw, kabailan dalat ta abayadan. Dakkel ti ganan siya kadakwadan no kwa, tatang. Jak amuking ka. Rugyam kitin dagdigaws. Tadamot ti papanak enton maramdama. Nagawid kayo magaya mon sa linakong. Una na, dito'y kami nga agnaid iti asawak. Ay nawaw, simurot ti asawam apurinar. Una na. Ay, day takit day. Ni, apay ka di ayanana. Ay saos, marigatan kami lakit di amakisarita kenkwana. Sa bali ti sa una day jay, saan ka day? Saanin aparikot day tanana? Kasanumot anay bagam ti kasta. Una tamumot ni Charlie ti agsao iti ilo ko nana. Aya, una na, pudno ti bagbagak. Ipadas yu akasarita nung lumabas iti paraangan nyo. Ay kat nasaya at ngarod ano kasta. Kunaklakit di ano saan napay nga mo tag sao iti iluko. Amo na magaya man. Amo na anana. Sige, agpatuloy akon. Ay wan, tapno saan ka mataktak iti lakad mo nakong. Mapanak lang gumatang iti istor ni Kumari Roxy nana. Nang lukat nga tan. Ay wan, alas 6 iti agsapa. Manglukatan day jay. Naimbaga bigat mo, Mari Roxy. Ne, si ka magayang Marisalen, long time no si Anya ti umay magatangan, Mare. Adala kong a chicken wings, Mare. Adda, Mare, 240. Mano a kilo ti gatangam? May salaang. Mabitlaang tamang isuputak, Mare. At titibayad ko, Mare. Ay gayam, dito yung kayo nga agnaad, Mare. Wen, Mare. Dito yun. Gastos mat ngamin ti agnaad ijay syudad. Ay magatang amin ijay, Mare. Ustaw no dito yung kayo nga agnaad, tapno makatipid kayo. Kan manayunan mo laang ti customer ko. Ni salin magdagim matam.
Isuma ngamin tatang. Nagawid da gayam di ta balay da. Wen, agnaadda kanumatan dita. Kadwa na nga ron ti foreigner nga asawa na. Wen tatang, nagadu kanu ngamin ti mabaybayadan ije syudad. Ewan awan ti libre ijay. Wadaman kat man manulaang. Isumo lang tinaibagak ng kwana tatang. Naimbag man, tati husto preso ti siningar mo kang kuana. Wen ta saan matabak ng dayjay tatang. Anya, Ti asawa nanto a foreigner ti biktima akno kwa. Siguradong ado ti kwarta nila kay na. Foreigner ko naman. ay nawaw, kasano ang mabindisyonan ti negosyo no kastamot ti wagas mo. Siya kong naglutaw sa lane bagay. Agi na nakakidila kay. Kalkalpas lang ti trabaho. Sigurado anabanog ka. Ay nawaw, kabalak pa'y bagay. Amumot a home base ti trabaho. Sa anak ang mabambanlog nagbibiyahe. Siya kong, dung nagkakadimot ka niya. Okay. No kayat mo ti agluto, si kangaruden ti makaam mo. Anya luto ti kayat mau. Adubulatan Naibusamon ti patatas bagay. At damat ginatang ni nanang idikalman. Kita ang iji kusina. Okay, panahon ka pa nga ron, tagluto akong. Agin na ka pa. Ayaban kay tulaangan no nakaluto akong. Talaga, di mo ti mabagbagaan, Roxy. Apay manan tatang. Nakitak na kita dalugan na customer mo itay. Kat, anya ko maita. Overpricing ka kano kunada. Anya? Iso, tinanggag ko pagsasaritaan da ida, grubwat dan. Baknang da, ngam kastapay laang ti bagada. Gaputad da tilugan da, kas deta ramidam. Inginam tilakam. Wen tano kabailan da ti gumatang itilugan, kabailan da mat agatangan da gitilako. Kasano nga agsubli da gumatang iti store mo no kasta ti presyam? Saan nagpapada? No adda mangagyaw, di kay latan agpaapektaw. Ar-aramidak da itoy, tapno saan ang mabangkrap ti negosyok tatang. Saan anasaya at ti kasta awagas mo kunak malay? Makiinumak man, Roxy. Ay, Mga lakay lang dita nana. ay agyaman unay nakaw. Sa dino tinagapan nyo, ayan nana. Kasla na bambanog kay launay mo. Ay, iti ayan ti kabsat ko na kong. At dalain tulod ko iti ayan da. Adamang gayam ti kayat ko asaludsudon kada kayo nana. Anya ti kayat mo amaamuan. Anya ti trabaho ti foreigner nga asawa ni Marisalén. Ay, day tatijak amo nakaw. Saan nyo asinaludsud ken kwa na, ayan nana. Saanon Mabainak mo't nga agsaludsod may papan iti personal abiyagda. Tamangan no pagpanunutan dakpay iti dakas. Apay akayat mo amaamuan. Awan mo ki di nana. Nasaludsud ko laang. Awan ka diti aramidam italakay. Nalpasan ti trabaho. Nalpasin bagay. Apay ka day. Si kapay man ti baon ko agumatang iti ayan ni Mari Roxy. Saan pa'y ngamin analpastar aramidat ka? Anya ti kataya ki jay. May sakilo abangos. Tagsidatayo man mat iti sinigang abangos. Day talaang. Wen. Adda kwarta iti wallet ko. Manutalaang. Mga lakan iti 500. 270 ti may sakilo abangos iti store ni Kumari Roxy. Ijayan ti pampanam. Okay, bakit? May sakilo abangus laang tigatangan. Gumatangak man iti may sakilo abangus. Ay nawaw, amo na maggayam ti agsao iti iluko. Saan amadlaw a foreigner no kasta nga agsasao? Madam, Ay kwa. Anya nga may nantigatangam. may sakilo abangus laang. Abti ti bayad ka. Mabit laang, ta isupot ko tigat gatangam. Atoy mo lang ti suplem. 150. 150 laang ti suplank. Apay ka day. Ngimi na magaya man ti bangaus. Atang immi na mo aminan. Nagturod nga agsaludsud day ti a foreigner Suplen, bakal. Ay nawaw. Daytoy lang ti supli ti 500. 150 pesos lang. Day talaang matinted ti kumarem. Na,
Mano ti bangus ita aya? 350 ti may sa kilo? Ngimi na kanuman. Una yun ni Mari Roxy. Overpricing. Tunggal si katibaon ko agumatang kat ngumingi na tila ko na. Wan nga raw, bakang. Saan laang anam na minsan nga inharamid na tikas na. Ipagarup na siguro nga ado ti kwartam, iso akas dyan. Kad no manulaang ti matmat gida. Tikin na foreigner mo siguro mo't at tinakita ti kumarik. Ay, talaga asaan nga agpapada ti presyo dagiti lako na. No siyak ti mapan gumatang, okay laang mo't. Ngam no si katibaon ko, ay na, overpricing mo't tang. Di saan tayo nagumatang iti store na, bakang. Ay talaga asaanan, no kastamo laang ti aramid na. Bangus na mo timot yaw, nana. Bangus nga agpaisaw na kaong. Ginatang ko iti istor ni Roxay. Mano ti binayadan nyo, nana? 270 ti may sa kilo. Ay nawaw, talaga asaan nga agpapada ti presyo asing singiran na kadagiti customer na, nana. Apay kaday, imbaon ko nilakay ko itay bigat. Kat 350 ti siningir na, tangimi na kanuna na. Kano 270 laang mat ti siningir na kanya kitay. Ay, saan nga agpapada ti presyo na, nana? Tunggal ibaon ko nilakay ko, kat sobra ti singsingiran na. Ay na, ipagarob na siguro nga ado ti kwarta nilakay mo tapuriner ka nga raw. No, amo na lang, nana. Agtip-tipid kami mat Ay, makapadismaya ti gumatang iti istor na, no kastagayam tar aramidan na. Asino di limabas itay, tatang? Ni Mara kaday. Di lalaki, tatang. No sa anak nga agbidot, ni Charlie Dayjay. Ay wan, isungag paisaw. Nakahudla ang ngamen. Napanggimatang iti sabali nga istor. Wan samat. At damat iniggaman na tinapay kan kape itay limabas. Ay nawaw, apay akas tamot tan. Apay nga iti istor pay laang ti kakumpetensyak ti paggatangan da. San asyak ti pagsaludsudam. Tano siyak, awan amok dita. Isuda lang ti makasungbat iti saludsud mo. Ang mga nunadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Iso akas day. Anyat kunayo, tatang? Korak. Ang mga nunadlaw da asan nga agpapada ti singsingiram kadag iti customer mo. Iso akas day. Anya? Nakita na kakadi ni Mari Roxy, lakay. Diyak mo, bakang. Ngam nakita nakta na. Anya ngay timbaga na kan. Awan mo't kit day, bakang. Nasaya at mat nga rod no kasta, lakay. Sigurado nga agsakit tinakam na. No maamuan na nga iti sabali nga istor ti paggatgatangan tayo. Basol na matlaang Apay nga min akas di ti presyo na. Saan nga agpapada? Sapay kayim mo day jay, bakang. Uray gayem ko no kas di ti aramid na. Saan ko akanunungan lakay? Sapay la kumaatag na kamatan. Saan lang kumaakwarta ti aday ti utak na. Sa dino ti papanam, sa len. At dalamapan ko gatangan iti istor ni Ana. Ay nawaw, anya ti mapamugatangan ijay. Anya kumakan ka ngay? Ang mga no ti gatangam ken ni Ana kat adakan nyak. Ay, na-i-message ko matan ni Ana. Kasta aya. Wan, close deal kamin. Mapan ko laangan alaan kan bayadan. Ay, sayang mo. Inton sumarunong tulaangan Dua bulanin asa naging gatang damari salin dito yung istor ko, tatang. Sigurado nga amo dati kalukwam. Iso akas ta. Ay nawaw, dayjay laang. Big deal matan kadakwada. Overpricing kamat kamay. Di mat binagaan ka ide apag papadaam ti presyom. San aga po taglang lang abak lang ti customer mo kat inginam launay mo tilakom. Ay, Ti presyom ti parikaw anak ka. kasano pa yan daytoy? Isupay kumamat ti mainayon iti sales ko. No aglako ka. Ti husto a presyo lang ngamin ti singiram. Di ka aglablabas. Tapno agsubli na ti customer mo. Apayan, Roxay. Kasla problemado ka ita. Adang arod parikot ko, nana. Ay nawaw. Anya nga iti parikot mo. Man manumag ngaminan agumatang damari salin dito yung istor ko.
Uray dagiti kalugaran tayo a customer ko ide. Saan damutan ang nagsubsublay. Labas-labasan da kalaangan. Wan nga rod nana. Kayat dati gumatang iti istor ni Ana akakumpetensya. Kayat mo amaamuan no apay. Wan nana. Ti presyo dagiti lakom ti makagapaw. Saan nga agpapada ti singsingirum kadakwada? Anya? Saan laeng anisalin ti nangibagay ti kasta kanyak? Agraman dagiti sigod a customer mo. Kahit kasano nga rodan ngay dayta? Ay nanakong, pagpapadaom ngamin ti presyom. Numano ti panangilakom iti may sa customer mo, kastamot aka dagiti sumarsaruno, tapno awan ti agbalin a parikot. Si kamot laeng ti mabangkrap, no di ka agnakam. Agaplaya kon iti trabaho tatang. Ay nawaw, asino nga timang bantay ti store mo? Da kayo latan tatang. Ay nga tinapanunot mo aya. Apay akila at akayat mo ti agaplay. Wan ata maluglugi akmutten. Manmanumetten ti umay gumatang. Wana ata di mo amo nga aywanan lagi ti customer mo. Ni tatang mo't. Pudno mo't anak ko. Tila nga mindakkel aganan siya, tinapatigkin ka. Ay, bidot ko da jay tatang. Noda nga minti may bagakeng ka, dumngag ka. Wan tatang. Laglagi pam anak ko, asaan ang mabindisyonan ti trabaho dagiti tattao, as sinuswitek ti aramid na. Laglagi pam dayta kanayon. Ay, nawaw! Aywanan tayo ti panagtalak ti customer tayo. Tadayta ti pundasyon ti napigsa a negosyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakitam ka din no at dadamila ken Celso iti balay nga ipapaabang ta, Benito Lakay. At dadamat adwa, bakit? Nakapigpisa ti tukar da itay limabas sakiti parangan da. Aya, Wen, ken kasi ti sigod, nakailad damanan. na, imbes nga agtrabaho da tapno makabayad da iti abang, kuryente ken danom. Ay nawaw, saan da pa ang nakabayad, bakit? Saan pa'y Lakay? Iso abinakapak pa'y laeng. Si kamot nga minti na inagan iti bil ti kuryente. Ay, na yan. Apay nga akasta. Ayun nga rod, sapay dakkel ti bilda. Mapan ka itayan da, tay palagip mo. Ang mga nalipatan da. Ayun na, talaga mapanak. Saan mo't amabalin adida agbayad, Lakay? 2 bulan lang aruden adida nagbayad iti abang da. Umayak man, Mila. Da kayo magayam na nauring. Singirak ti bayad ti abang, kuryente ken danom. Ay, kuha na. Siyak tinang back up iti bilyo. Katita, kasapulak mo ti kwarta. Iso asingirin kayo. Tapno saan mo't laeng ama urnong ti bayadan nyo. Pasensya kayo, ngam awan pa'y ti maibayad mi ita nana. Ay nawaw, apay nga awan. Saan ngamin anak katrabaho nila kay ko iti makabulan nana? Katanya ti aramidan nyo nga agasawa. Apay adi kay ngamin makitagkag. Awan mo nga rot pa kitaggadan nana. Ay, nagaduditano kayat yu lakit di. Da kayo ti agsapul iti pagtrabahuan nyo. Ta saan at trabaho ti umasidag kada kayo.
Ikan na kami iti dua alawas apawayway, nana. Siguraduhin nyo lang ang makabayad kayo, Mila. Agpapada tayo lang ang kasapulan iti kwarta. Katkas borders ko, responsibilidad yo ti agbayad, taday tamot tinagsasaritaan tayo. Ninanauring mo dayjay. Agsingsingiran selso lakay. Naimbaglaan, tas andak anakita. Karkaro ang makaungat dayjay ano nakita na kaanakailad laang dita. Mano abulan ti santa na bayadan na ya. 2 abulan lakay. Abang, kuryente, kandanong. Ay nawa, 2 bulan lang gayam kat. 2 abulan laang ngam nagadun nga ibagbagana. Kaano nga umay manay? Di mawatak iti 2 alawas apawayway lakay. Kasano nga no dita makabayad, bakit? Diyak mo, awa mo imbagana. Masapol nga akita ka iti pakitang danam lakay. Narigat no mapunwan di bakit, kat papanawin data. Nalpas manen ti 2 alawas. Adamat siguro na diskitaran nyo, Mila. Awan pa'y ngarod nana. Anya, Saan kami pa'y anakitang dan nana? ay nawaw, anya nga iti inararamid nyo iti 2 alawas. Nagsapsapol kami iti pagtrabahuan may. Apay ngamin anaikat nila kay mo iti sigod a pagtrab-trabahuan na. Diyak mo nana. Ay, pangaasiyo ah. Awan ngarod nana, anya nga iti maaramidan may. Na, agbayad kayo kumamutin ah. Tibayad ti danumken kuryente launay. Agreading damanen para itaabulan. Di yu ibaga nga ipaback up yu manen kanyak ti bilyo. Ay agbain kayo mat ah. Ay, masurunak. Anya ti parikot mo ay Marimila. Marurudak launay iti dayje abakit. Ay nawaw, asino abakit mare? Dayje abakit awring Saan makauawat? Nagrigat akasarsarita maray. Anya ti diyo nagkinaawatan aya. Agsubli-subli nga ron iti ayan may. Agsingir kano iti abang, kan bayad ti danom, kan kuryente. Ayun, ti kunam kanyak ket 2 bulanen asaan kay anak kabayad. Wan maray, binakapan ng agpaiso, ngam nagadumet ti sa una. Makitangdan kay ngaminan, amare. Ininutin nyo abayadan, tapno awan maibaga ti landlady yo. Pangusaranda ko maiti kwarta? Ay nawaw, panunutin nyo nga agab-abang kayo laang mare. Ab-abangan nyo ti maysa abalayda. Katkas borders, pagrebangan nyo abayadan ti abang yo. Kas namutan ti bil ti kuryente kandanum yo. Anya nga rod ti maaramida, kat awampay nga rod maray. Na, saan mo't amabalin ti kasta mare? Agdiskitar kayo ata responsibilidad yo nga rod dayta. Ay nawaw, siya nga agpaiso ti gayem mo, ngam kastamot ti panagsasaom kanya. Anya nga'y naurnungan ti bayadan da. 5 bulan samot tan bakit? Wan, 5 bulanan lakay. Ay nawa, anyo tara aramidan dagita nga kasawa ya. Tunggal agsingira ket nagado arasunda. Siyak pa'y ti pagbayadan da iti bills da. Anya nga rodan ti planon bakit? Mapanak manen iti ayanda. Kasanunod ti nagbayad. Papanawag idan lakay. Saan mo't amabalin ti kastoy nga aramidan da? Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Makisarita tayo tinasayat bakit? Ipalawag mo ang nasayat na barang maawatan da. Una, no adapay konsensyada adwa lakay. No awan latta. Talaga apapanawag idan. 5 abulanan, Mila. 500 lang ti maitad ko ita na naureng. Ay nawaw, kurang ati 500. Isumot lang ti adda nana. Tunggal umayak agsingir ket nagadu arason nyo. Isu nga rod ang makisarsarita kami itinasaya at kada kayo nana. Kastalat ang arutan? Gaputan nakisarita kayo, saan kayo ngagdiskitar? Saan akasta nana? No kastamot laeng, nasaysaya at no pumanaw kayo laengan. Na, papanawan na kami. Una, tamarigatan akmeten kada kayo ngagasawa. Diyaga mo no anya ter aramitin nyo. Kasla di yumot ngamin ammo at tulungan ti bagbagiyo. Ay, saan basta-basta ti kasta ka panunutan niyaw? Adalat ta ti karbangan may, kas border siyaw, nana. Kumusta ngay bakit? Nagbayad na. 500 laeng lakay. Ay nawa,
Urang dayta bakit? Wan nga rod lakay. Ay, sakit ti ulo dagi jay nga agasawa. Papanawon tang aruda nida. Kumaangam naturod mat asumong sungbat ni Mila. Anya? Iso kano ang makisarsarita da itinasaya at tawan pa'y pagbayad da. Saan mo ta mabalin agpatinggalaang iti sao? Day tangarod lakay. Naurnungan ti utang da. Ngam di damat ko na ngayon inutan da abayadan. Manuti bilda iti kuryente. Ay, dakkel manen lakay. Awan latambok. Kapilitan asyak manen ti agbayad, tawan met bibiyang da nga agasawa. Relax dalaeng met ngamin. Lukas na, kaya't ni Nana Auring apumanaw kayo? Wan, maray. Agasam man ngamin ti 5 bulan, mare. Awam mo nga rod maibayad, maray. Nukas ta nga rod, masapul apumanaw kayo, mare. Anyat ko nam. Pumanaw kami. Wana, tano saan kayo pa'y apumanaw? Ad-adda dumakkel ti utang yo kadakwada. Rupat kwarta kididay di bakit Rupat kwarta mo't nga ibagbagam, mare. Adda karbangan da, tabalay da dayjay, mare. Kan may sa, kaslaawan mo't ngamin plano yung agbayad. Ay nawaw. Pag kunamot nga awan plano mi nga agbayad. When ata inuray yo ang maurnong ti 5 bulan, imbes ang makitangdan kayo, agil-ilad kailaang di tabalay nga ababangan nyo. Ita, da kayo ti agriri, tapapanawan da kayo. Adalat takarbangan may kas borders, maray. Ay na mare, aramiden tayo ngamin ti responsibilidad tayo, Inikat mo maggayam ti hos nga agturong iti ayan damila, Auring bakit? Para makita. Anya? Nauma akon ngagsasaulakay. Isumat laeng asaan da kayat abayadan ti danom nga usaran da. Agraman kuryente kan abang da. Ang mga nagreklamo tayo di barangay hall. Ay nawaw, agreklamo da laeng Anya kumaita. Naibusan ti pasensya kadakwada lakay. Anya? Awan matan sumangpot adanum iti ayan mi Nana Auring. Inikat ko tadi yumat amo ti agbayad. Anya nga iti usaran may. Ay nawaw, di ka di makaaw-awat Mila. Managing bubukod kayo mo't. Da kayo laang ayat ti agkasapulan iti danom. Inikat ko ti Hosyo, tadi yumat amo ti agbayad. Isubliyot inikat kyaw. Amo yung adda kami pay lang ditoy. Agbayad kayo pa'y Awanan pangalaak iti pag-back up ko. Wan, agbayad kamin taw. Ti kayat ko kat agbayad kayo itamatlaan. Mawatan na kumamot takasapulan mi kan tatayo binito ti kwarta. Tilaang balay nga ipapaabang mi kada kayo tinamnamaan mi. Isubliyo ti danom, wano? Kaya tiyaw nga agreklamo akin ni Kapitan. Si kapay lang ti agreklamo. Umuna iti amin, saan mat asika tinagrabyado. Mano abulanan Mila. Mano abulanan. Anya ngayon, awan mo ti pagdigos. Imot nga roday di Nana Auring. Mapanggaman kiditian ni Kapitan. Iso nga agpayso ti planok lakay. Saan na makauawat da di bakit? Ada maintad ko 500 kang kwa na idi na palabas. Nagrigat laki din di kastoy. Di ka madanagan lakay. Agpatulong kan Kapitan. Sigun iti nabasak iti online kat adda kanumat karbangan tayo nga agab-abang. Sa apay la kumaa at aksyonan ni Kapitan ti parikot ta. Wan nga rod. Sa dino ti papanam, Mari Mila? Mapanak agreklamo kan Kapitan, maridalay. Ha? Wan tawang mutan ti sumangpot adanum iti ayan may. Ang mga no inikat ni Nana Auring ti Hosyo. Wan, inikat na. Agbayad kay ngaminan, Mare. Di kay agbalin at tiwod. Nasaya at nga ruti kasjay nga inaramid na. Madanagan siguro no dumakkel ti bilda. Kat saan kay manen nga agbayad? Amumot, Mare. Mabaybayadan ti danom ditoy. Ay basta, ipabarangay ko day di bakit. Adda karbangan may kas borders. Ay nawaw, ang mga numadaksan ka laang, Mare. Agbayad kay kitdi ngaminan. Tapno saanan adumakkel ti issue. Agpabarangay samot ni Mila. Ay nawaw, asino tinakadamaga ang Benito lakay. Nakita ka nagturong iti barangay hulitay. Ay nawaw, nagturodan day ta babae.
Makita man, noon niya ti baga ni Kapitan kan kuana. Iti kasta nga inaramid na kaslaim pabarangay na matlaang tibagina. No apay ngamin nga agparigat da agbayad. Isumat lagayam a pinapanaw da ida iti sigod a nagabangan da, takasta ti aramid da. Naumalakit di ti sigod a landlady da. Anya ti imbaga ni Kapitan. Nakababain, silso lakay. Ay no. Anya ti imbaga na aya. Sakbay ka nung agreklamo ta, kat siguraduan ta nga awan ti bidot ta. Anya. Di nagsamot among adda ti karbangan lagi ti borders. Lagi ti kaskada tayo nga agab-abang. Imbagak magkangkwana, ngam awan latamo lakay. Kit kasano nga rodaytan. Nakababain ti masermunan iji barangay hall. Jakon kaya ti agpatulong kan Kapitan. Amangan no ada ti amom amabalin a pakitang danan mi maridale. Ha? Anya ti ko na, Marimila? Makitangdan kayo? Uwan ko ma, tapno makabayad kami meten. Anya nga itimbagan ni Kapitan, idinapan ka iji barangay hall, Mare. Sinirmunan nak mari. Kunak tumo ngamin kan ka. Marigatan kami kan lakay ko mari. Makitangdan kayo ngamin tain inutin nyo abayadan dagiti rumbeng abayadan nyo. Uwan mari, anusan mi abayadan. Un ngamin tapno di na kay papanawin ni Nana Auring. Ay, nagrigat ti kastoy mari. Aramidan nyo ti pagrebengan nyo iti padayo a tao. Bayadan nyo dagiti rumbeng abayadan nyo. Iti kasta, lumagan ti biyagyo. Ada nga rod amom apakitang danan mi mari. Awagak ti kabsat ko, Mare. Bagaan kanto no awan pa'y nabirukan da at tauhan da. Talaga apapadawa kung dagita at tao lakay. Ibaga may tinasaya at bakit? Ibaga matibayad na lang tinamnamaan ta pagbiyagan ta. Nang runagad di tamot kabagalan tagtrabaho. Wan lakay. Sabi lang ko ma, tamawatan tamot na ita. Wan nga rod, nasakit ti ulok a makisarsarita kadakwada no daduma. Taipilit damot ti amuda. Ikam ila iti pawayway. Tapno makasagana da ken makabirok da iti pagakaran da. Narigat ngagpaiso no nasingpat ta. Maabuso tamot gayam. Mayak tanapatag ti bagak kada kayo. Anya day tana na aureng. Ikan kayo iti makalawas tapno agbirok iti pagakaran nyo. Ni, saan kumamot akastaan nana? Kas landlady, adda karbengak amang papanaw kada kayo. Nang runak at di yumatam mo ti agbayad. Ada na urnong dito'y nana. Ha? Ada 5,000 mi dito'y. I-advance ko nana. Amok adakkel pa'y tinabate. Ngam sapay la kumaata ikan na kami manan iti pawayway. Inutan mi abayadan ti balance mi nana. Amangan no kun kunamlaang mananday ta. Amangan no siyak tupay ket dit ipabarangay mo. Saan ang mapasamak day ta nana? Itad ko ti 5,000 kada kayo. Adamot gayam. Di kay madanagan, taadamot kan trabaho may. Makabayad kami, nana. Pasensya kayo na ano na bayagan. Ay, nawaw! No amom asika ti ada nagkurangan na, agpakumbaba ka. Aramidem ti pagrabengam. Bayadam dagiti rumbeng abayadam. Iti kasta kat lumagan ti panagbiag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.